mpamagarira kandi rero yuko abo bagiye gutorwa ihiganwa rya mari higanwa duhejeje kwifatikanya n'abarundi bose nkuko tubihamagarirwa n'ibwirizwa nshingiro ry'igihugu cyacu cy'u Burundi mu ngingo yaryo y'amajana 272 aho duhamagarira kwitorera abazorongora imitumba n'amakartier. Duhejeje rero kwifatikanya n'abavuka mutumba wa Kabondo vukako kugira twitorere abazoturongora kuri uwo mutumba wacu. Ni igikorwa c'iteka kubera yuko kwitorera indongozi kugira izo ndongozi zitubera ijisho kandi zituje imbere kugira dushike twame tubungabunga y'amahoro n'umutekano ariko kandi dukora ibikorwa byo kwiteza imbere. Nagira rero nk'umuvuka mutumba ubwa mbere na mbere maze nkengurukire cyane abariko baritoza aho iwacu ku mutumbe kambere no mu gihugu cose kubera yuko kuvanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi ashiraho itegeko ribahamagarira kwiyamamaza nta nduru twumvise hirya no hino imyiyamamazo yabaye mu mahoro n'umutekano. Ivyo rero nivyo kubashimira cyane ndabakengurukira cyane ariko kandi nongera gukengurukira abene gihugu mwabonye ko batekanye bari ku mirongo batekanye bariko bitorera izo ndongo zigiye kubarongora ku mitumba. Mpamagarira kandi rero yuko abo bagiye gutorwa ihiganwa rya mari higanwa abataza gushikirwa baze kuvyakira ariko kandi imigabo n'imigambi bari bafise kugira iyo mitumba yabo itera imbere bazofatikanye n'abazoba bizewe n'abene gihugu kugira iyo migambi yose ishija hamwe ishobore guteza imbere iyo mitumba bavuka ko eka mbere n'amakartier. Irindi jambo nagira nshikirize no gukengurukira cyane umugwi w'igihugu ujejwe amatora kuko kuva aya matora atangura bavyitwayemo neza amatora yose uno munsi nkuko tuko turakora yo ku mutumba bagiye baramenyesha aba nabandi uko amatora agiye kugenda. Nagira ndabakengurukire rero ku izina rya twebwe nyene twatoye eka mbere no ku izina ry'umukuru w'inama nkenguza amateka ndabakengurukire cyane nongera kubandanya ndabatera intege kwico gikorwa barayi bakoze cyiteka abo bandanya bagikora kugira vy'ukuri iki gihugu cacu kinjire muri demokrasi nyakuri demokrasi abarundi bose bitwarirwa nabo bitoreye ata ubutegetsi bw'igikenye bubariko canke buje buvuye mu zindi nguvu. Nako kanyamuneza rero mfise kuba mpije kwifatikanya n'abavuka mutumba kugira twitorere abagiye kutuja imbere iyi myaka 5 gushika mu 2030. Aha nakagohe nagira nkubitire abo boba barakoresheje uburyo bw'umurengera nimbe barabukoresheje bikaramuka bishitse bagatorwa ubwo buryo bakoresheje babwibagire mugabo nahubwo bamenye ko baje gutorerwa kuba abasuku babene gihugu. Indongozi yiriko iratorwa hariho abantu benshi bibaza yuko baba baje gutorwa kugira baronke ivyubahiro canke baronke nibindi vyose inyungu zindi ziciye ku ruhande zitemewe n'amategeko. Nagira ndabamenyeshe yuko twebwe nk'abatowe n'abene gihugu tuzobabera ijisho kugira vy'ukuri indongozi mwe nizo niyo twazibwirwa mbere tuzoce dusaba yuko amategeko akurikizwa hamizo ndongozi zibogozwe kuneza y'abene gihugu kugira abene gihugu nabo barongogwe n'abashobora kubitwararika.